Dzień dobry. Pani marszałek Małgorzata Gościewska, pan ambasador Ukrainy Wasyl Zwaryć, szanowni panie i panowie posłowie, ministrowie, ekscelencje, przedstawiciele korpusu dyplomatycznego, społeczności ukraińskiej, drogi Ukraińcy. Witamy serdecznie na otwarciu wystawy Mariupol Niepokonany. To wystawa prac ukraińskich artystów, która poświęcona Mariupolu, wszystkim mieszkańcom miasta, go obrońcom i obrończyniom i również całemu narodu ukraińskiemu, który heroicznie się broni przeciwko agresji rosyjskiej. Dzisiaj możecie Państwo zobaczyć te obrazy, w których widzimy smutek, ale także nadzieję i chęć i możliwość walki, którą pokazuje naród ukraiński przy wsparciu naszych partnerów, że możemy obronić naszego kraju i pokonać agresora. Ladies and gentlemen, Your Excellency Deputy Marshal of the Sejm, Madam Małgorzata Gościewska, Your Excellency Mr. Ambassador of Ukraine, members of Parliament and of the Senate, Your Excellencies Ministers, Your Excellencies representatives of the Diplomatic Corps, and also, ladies and gentlemen, members of the Ukrainian community and Ukrainian citizens, welcome to the opening of this exhibition, which is titled Mariupol Undefeated. At this exhibition, we display to you works of art which were prepared by Ukrainians. Zapraszam do otwarcia wystawy oraz zabrania głosu pani marszałek Małgorzata Gościewska. I now hand over to Deputy Marshal of the Sejm, Madam Małgorzata Gościewska, who will open the exhibition. Szanowny panie ministrze, szanowni parlamentarzyści, ekscelencje, szanowni państwo, przed nami kolejna odsłona rosyjskiego barbarzyństwa, ale i ogromnego bohaterstwa ukraińskiego narodu. Your Excellency, Mr. Minister, honorable parliamentarians, excellencies, ladies and gentlemen, what we have before our eyes is another image of Russian barbaric behavior, but also a depiction of the courage of Ukrainians. Mariupol niepokonany. Byłam w tym mieście niespełna rok przed wybuchem tej otwartej już wojny. Organizowałam tam trójkąt lubelski w wymiarze parlamentarnym. Wspólnie z Rusłanem Stefańczukiem, przewodniczącym Parlamentu Ukrainy, oraz Pauliusem Saudargasem, wiceprzewodniczącym Parlamentu Litwy, chcieliśmy powiedzieć głośne nie tej zbliżającej się wojnie. Chcieliśmy powiedzieć nie Władimirowi Putinowi, ale przede wszystkim głośno zaapelować do demokratycznego świata. Zaapelować o powstrzymanie tej wojny. Wtedy świat naszego apelu słuchać nie chciał. Than a year before the outbreak of the war, which is now a full-scale one, I visited that city. I organized the parliamentary division of the Lublin Triangle, together with the Speaker of the Ukrainian Parliament, Mr. Ruslan Stefańczuk, and the Deputy Speaker of the Lithuanian Parliament, Mr. Paulius Saudargas. We called out loudly for preventing the outbreak of this war.
war, which was coming at the time. We wanted to say no to Vladimir Putin very loudly. We called out loudly to the democratic world. We called out for stopping the war, but then no one listened. Serdecznie dziękuję Narodowemu Stowarzyszeniu Artystów Ukrainy za przygotowanie i możliwość prezentacji tej wystawy. Wystawy będącej hołdem dla ukraińskiego miasta, symbolu, miasta bohatera, jego mieszkańców i niezłomnych obrońców, miasta Mariupol. I would like to warmly thank the National Association of Ukrainian Artists for preparing this exhibition and for giving us the possibility to present it to you, ladies and gentlemen. This exhibition pays tribute to Mariupol, the city which is a symbol, the city which is a hero. It pays tribute to all its residents and to its indomitable defenders. Zaprezentowane prace to opowieść o dramacie wielkiej metropolii i jej mieszkańców. Obrazy ukazują kroniki piekła, z których wyłania się mieszanka bólu i żalu z powodu utraconych istnień ludzkich oraz barbarzyńskich zniszczeń dokonanych przez rosyjskich najeźdźców, ale zarazem duma z niezłomnego narodu i jego waleczności. The works of art presented at this exhibition are a touching story about the tragedy of a large metropolis and its residents. These paintings are chronicles of hell. What emerges from these works of art is a mixture of pain and sorrow. Sorrow after human lives which were lost, and also caused by the barbaric destruction wreaked by Russian invaders. But also, what emerges from these paintings is great pride from an unbroken nation and from its courage. Wystawa stanowi próbę unieśmiertelnienia zarówno cierpienia, jak i wielkości Mariupola, którego konsekwentne, kilkumiesięczne niszczenie przez hordy z Rosji uświadomiło wszystkim, na czym polega sedno ruskiego miru. Jego zakłamanie i zło pozwoliło jednocześnie na konsolidację obrony Ukrainy i odparcie najeźdźców na innych frontach tej straszliwej wojny. This exhibition is an attempt to eternalize, to immortalize both pain and the greatness of Mariupol. The city, for many months, had been consistently destroyed by hordes from Russia, and this showed everyone the truth about Russian mir. It showed the falsehood and the evil of the Russian peace. It also helped consolidate the defense of Ukraine and push back the invaders at other fronts of this terrible war. W ubiegłym roku byłam inicjatorką wystawy Warszawa Mariupol, miasta ruin, miasta walki, miasta nadziei. Wystawę zaprezentowaliśmy 1 sierpnia na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego. Teraz ta sama wystawa znajduje się w Kijowie, w centralnym miejscu na placu Michajłowskim. Last year, I initiated the exhibition titled Warsaw, Mariupol, Cities of Ruin, Cities of Struggle, Cities of Hope. It was put on display on the 1st of August at the Marshal Józef Piłsudski Square in Warsaw, and now it is put on display in Kiev at a central location at Michajłowski Square. Wystawa pokazuje i zrównuje dwa totalitaryzmy, niemiecki i sowiecki. Walka z nim bywała i jest nierówna. Tak jak Warszawę zrównano z ziemią w 1944 roku, tak Mariupol został zrujnowany prawie 80 lat później. Wojna nie należy do przeszłości. Zło istnieje, ma konkretny wyraz i wcale nie jest tak daleko. This exhibition shows and puts an equation mark between two totalitarian systems, the German and the Soviet one. Struggling against those systems has tended to be and still is an unequal fight.
just as Warsaw had been razed to the ground in 1944, just the same way Mariupol had been ruined almost 80 years later. War does not belong in the past. Evil is present. It has a clear face, and it is not far away from us. Jestem przekonana, że niezłomność ducha, wiara w zwycięstwo sprawi, że tak jak Warszawa i Polska, tak Ukraina z Mariupolem pokonają agresora, odbudują się i odnajdą w wielkiej rodzinie demokratycznych państw Europy. I am deeply convinced that the unbreakable spirit and faith in victory will lead to a situation where, just as Warsaw and Poland had in the past, Ukraine and Mariupol will defeat their aggressor. They will be rebuilt and they will find themselves as members of the great democratic family of European states. Szanowni Państwo, Mariupol stał się dla nas wszystkich symbolem wojny, ale jestem głęboko przekonana, że wkrótce stanie się symbolem zwycięstwa, a sprawcy tych potwornych zbrodni zostaną rozliczeni. Ladies and gentlemen, to all of us, Mariupol has become a symbol of war, but I am deeply convinced that soon it will become a symbol of victory, and the perpetrators of these terrible crimes will be held accountable. Niech żyje Ukraina, niech żyje Polska. Dziękuję. Long live Ukraine, long live Poland. Madam Deputy Marshal, for those important words, and I'll hand over to His Excellency, the Ambassador of Ukraine to Poland. Państwo, drodzy przyjaciele, szanowni przedstawiciele miasta, heroja Mariupola, my dear fellow colleagues, ambassadors, diplomats. Na tą wystawę, a także podziękować Pani Marszałek za wsparcie tej inicjatywy, że możemy tutaj w Sejmie Rzeczypospolitej, Sejmie, który reprezentuje cały naród Rzeczypospolitej, cały naród polski, prezentować tą wystawę. Your Excellency, Madam Deputy Marshal, Your Excellency, Mr. Minister, ladies and gentlemen, friends, dear representatives of the Mariupol community of residents, szanowni ambasadorowie i przedstawiciele korpusu dyplomatycznego. First, let me thank you for coming to this exhibition, and I would like to thank Madam Marshal for her support so that we can have this exhibition at the Sejm, at this parliament which represents the entirety of the Polish nation. To, że tutaj w Sejmie reprezentujemy tę wystawę, to jest kolejny wyraz solidarności narodu polskiego z walczącą dzisiaj przeciwko agresorowi rosyjskiemu Ukrainie. The fact that this exhibition is being put on display here at the Sejm is another sign of solidarity with Ukraine, which is struggling against the Russian aggressor. I ta wystawa naprawdę pokazuje płacz i smutek mieszkańców Mariupola, ale także całej Ukrainy, całego wolnego świata, ale też pokazuje tą nadzieję, o czym już była mowa, że jednak te ofiary, te liczne ofiary nie będą na marne i zwyciężymy i odbudujemy to miasto. This exhibition truly shows the sorrow, the pain, the sadness of Mariupol, of all of Ukraine, and of all of the free world. But it also shows hope, as has already been said here, that these victims, these lives will not go to waste, that we will be victorious and that we will rebuild. Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować ukraińskim artystom, którzy tak naprawdę stanęli do walki na polu bitwy artystycznej i niosą w świat prawdę o tych tragicznych wydarzeniach w Ukrainie i też wzywają cały wolny świat do sumienia, aby dalej wspierać Ukrainę,
aby dalej jednoczyć nasze wspólne wysiłki na rzecz naszego wspólnego zwycięstwa. I would like to thank the Ukrainian artists who took up weapons on the artistic battlefield, and they carried truth about these developments in Ukraine to the whole world, the truth about these tragic events. And they called upon the conscience of the free world and called for continued support for Ukraine, for continuing to be united so that we can win this struggle. Mariupol stał się symbolem bohaterstwa narodu ukraińskiego, żołnierzy ukraińskich. Za 86 dni, przez które miasto było w obłęczeniu przez agresora rosyjskiego, miasto toczyło zapeklą walkę i pokazało całemu światu naprawdę wielkie bohaterstwo i odwagę. Mariupol is a city which is a symbol of courage. For 86 days, the city was besieged by the Russian invaders, and fierce battles took place in the city. It showed courage and valiance to the whole world. Za 86 dni w wyniku agresji rosyjskiej ostrzału zginęło ponad 22 000 mieszkańców tego miasta. Over 86 days of the siege laid by the Russian aggressor, more than 22,000 residents of this city lost their lives. Blisko 90% infrastruktury krytycznej miasta zostało zniszczono i 50% budynków mieszkalnych też zostało zniszczonych i zrujnowanych. About 90% of critical infrastructure in the city have been destroyed, and about 50% of residential buildings as well. Apogejem tego barbarzyństwa rosyjskiego stało się zbombardowanie teatru dramatycznego w Mariupolu, teatru, gdzie w tym momencie znaleźli swoje schronienia setki mieszkańców Mariupola i w wyniku tego ostrzału, w wyniku tego zbombardowania niestety sporo ludzi zginęło, w tym małych dzieci. The peak of the bombardment of Russia on Mariupol was the shelling of the dramatic theatre in Mariupol, where hundreds of the residents of the city took shelter. Due to the bombardment, many lost their lives, among them small children. Agresorów nawet nie powstrzymał napis na ziemi, na trotuarze blisko tego teatru, napis dzieci, dity. The Russian aggressor didn't even stop at the sign, at the writing which was put on the pavement, which said children, to let them know that small children were taking shelter inside. Ale ja w tym miejscu chcę zapewnić Państwo, że te ofiary nie będą na darmo, że agresor będzie pociągnięty do odpowiedzialności za każde niewinne życie, które zabił. But I would like to tell you, ladies and gentlemen, as I stand here, that those lives lost had not been lost for nothing. The Russian aggressor will be held accountable for every crime they perpetrated. I my pracujemy razem z naszymi partnerami, razem z Polską, o tym, żeby powołany został specjalny trybunał do zbrodni agresji rosyjskiej. We are working with our partners, among others with Poland, to establish a special tribunal to hold the Russian aggressor accountable. To właśnie ten trybunał pociągnie Putina i całą wierchuszkę rosyjską do odpowiedzialności za te zbrodnie wojenne. That special court will hold Vladimir Putin and his nearest elite circle to accountability. Nie możemy pozwolić na bezkarność. Bezkarność rodzi kolejne zbrodnie, a my nie możemy na to pozwolić. We cannot allow for impunity, because if we do, that will only give rise to more crimes, and we cannot have that. Nawet podczas dwuletniej okupacji nacystowskiej tego miasta zginęło i zostało zrujnowanych mniej infrastruktury, mniej ludzi, aniż podczas tych 86 dni okupacji i obłęczenia rosyjskiego. Even during the 2 years of Nazi occupation, there was less damage to infrastructure and fewer people lost their lives than during the 86 days of the Russian occupation and siege of Mariupol. Zrobimy wszystko, aby naprawdę agresor został
Polską i innymi naszymi sojusznikami będziemy nadal budować naszą wspólną europejską przyszłość. I am certain that Mariupol will soon be rebuilt in a free, independent and sovereign Ukraine, and that it will soon join the European Union and NATO. And along with Poland and its other allies, we will together forge our European. Chciałbym raz jeszcze podziękować wszystkim naszym sojusznikom za nieustanne wsparcie Ukrainy. Razem naprawdę jesteśmy silniejsi. Razem naprawdę nie pozwolimy dalej na to zło i razem zwyciężymy. I would like to thank all of our allies once again for continuing to support us, for continuing to support our fight against evil and for helping us in this struggle. Niech żyje wolna Polska, niech żyje wolna, suwerenna, europejska Ukraina. Sława Ukrainie! Long live free Poland, long live free, sovereign and independent Ukraine. Slava Ukrainie! Dziękuję, panie ambasadorze. Teraz mam ogromny zaszczyt zaprosić do zabrania głosu ukraińskiego artystę i kuratora wystawy Mariupol Niepokonany, a także mieszkańca miasta Mariupol, który spędził około 4 miesięcy w okupacji rosyjskiej i mógł opuścić miasto tylko w czerwcu 2022 roku. Panie Waleriu, zapraszam Walerię Juryczkiewskiego do zabrania głosu. Thank you very much, Mr. Ambassador. And now I have the great honor of handing the floor over to an Ukrainian artist and the curator of this exhibition. He is also a resident of Mariupol and spent 4 months in the city when it was besieged and could leave it only in June 2022. Він одного не зрозумів, що... Зараз повторю. Агресор, коли йшов на нашу державу, він одного не зрозумів, що українці не та нація, яка стане на коліна. Agresor przyszedł na naszą ziemię, nie rozumiejąc, że naród ukraiński nie jest tym narodem, którego można rzucić na kolana. Russian aggressor came to our land, but he failed to understand that Ukrainians are a nation that cannot be brought to its knees. Цим доказательством і є ця виставка, яка ви бачите. Тобто художники України, і не тільки України, а й всього світу об'єдналися біля цієї виставки. Dowodem na to jest ta wystawa, którą Państwo będziecie mogli dzisiaj obejrzeć, która jest dziełem zarówno artystów z Ukrainy, jak też tych, którzy łączyli się z nami z całego świata. This exhibition stands proof to this. The paintings that you can see today are works of art prepared by Ukrainian artists and also artists who showed their support across the globe. Підтримку України, підтримку свободи, підтримку свободи Маріуполя. Художники як з Бразилії, Анжела Гомес, ну, к примеру, так і з Греції, з Казахстану, Туркменістану, з Таджикистану, Грузії. Тобто багато шлють свої роботи, щоб вони далі прийняли участь в цьому проєкті. Poparcie dla tego projektu Many artists from all over the world showed support for this project. They hailed from Brazil, from Greece, from Kazakhstan, from Turkey and from Georgia. Це і є наш передовий фронт. Передовий фронт, тобто
окуповано в Маріуполі і все бачив, як там було. І те, що має преса довести до вашого свідомства, то це десята доля цього всього. Які жахи там творилися, це передати невозможно. Людей хватали, не питає, ні зав'язували скотчем рот і увозили. Куди увозили, до сих пор ніхто не знає. За одне слово, що ти... Just a moment. За одне слово, що ти з чим-то був там непогоджений. Byłem w Mariupolu podczas okupacji, widziałem te wszystkie potworności, które miały tam miejsce. Zawiązywano ludziom oczy skoczem, wywożono nie wiadomo gdzie. Potworności, które tam miały miejsce, są nie do opisania. I was there in the city in Mariupol when it was under occupation, and I saw all the atrocities perpetrated there. I saw people who had scotch tape put over their eyes. I saw people taken nobody knows where. Багато людей пропало і невідомо куди.
pan Zeleński, którego bardzo cenię, nie poddamy się i osiągniemy swój cel. Thank you very much to all of you, ladies and gentlemen, who have come to see our exhibition. And also, I would like you to know that we will keep on defending Ukraine until we are victorious, until we regain all of the occupied territories of Ukraine. Our goal is to attain peace. And as our president, Volodymyr Zelensky, has said, who I personally value greatly, we will not give up. We will not give up until we win. А також я хочу подякувати польському народу, який підтримує Україну. Także chciałbym podziękować narodowi polskiemu, który tak mocno wspiera Ukrainę. I would also like to thank the Polish nation, which so greatly supports Ukraine. Подякувати також президенту вашому, він дуже підтримує Україну, і ми навіть українці гордимося, що у вас такий президент. От. Також подякувати Сейму. Także chciałbym podziękować Сейм у нас тут рядом стоїть. prezydentowi Polski i za to, że stale wspiera Ukrainę, a także dziękuję Sejmowi Rzeczypospolitej Polskiej. I would like to thank the President of Poland for his continued support for Ukraine, and I would also like to express my gratitude to the Sejm of the Republic of Poland. Перемога буде за нами, і ми будемо в єдиній європейській сім'ї, і ми будемо підтримувати свободу і ті права і устої, які знаходяться в Європі. Слава Україні, слава Польщі. Zwyciężymy, będziemy razem w jednej europejskiej rodzinie, razem będziemy pielęgnować wolność i europejskie wartości. Niech żyje Polska, niech żyje Ukraina. We will win. We will together become part of the large European family, and together we will defend freedom and European values. Slava Ukrainie, slava Polsce. Дякую, Валерій. Dziękujemy panu Waleriu Juryczkiwskiemu za to, że powiedział nam swoją historię niepokonanego mieszkańca Mariupola. Dziękujemy serdecznie. We thank Mr. Valery Juryczkowski for telling us his story, telling us the story of an indomitable resident of Mariupol. Szanowni Państwo, teraz zapraszam do odczytania wierszu Mariupol, jego autora, wielkiego przyjaciela Ukrainy, pana Mariusza Olbromskiego. Ladies and gentlemen, I now hand over to a great friend of Ukraine, a great friend of the Ukrainian nation, Mr. Mariusz Olbromski. He will read out a poem titled Mariupol, of whom he is the author. Szkło, papiery i wypalone wraki samochodów. Stara kobieta ciągnie wózek pełen rozpaczy, wszystko jej przepada. Myśli jej przecina z hukiem pocisk, zrywa się znowu blisko kanonada. W piwnicach wszędzie słychać jęki, płacz, czasem rwie się i pacierze. Jeszcze ostatnia kromka chleba, na równo trzeba ją podzielić. Wśród potrzaskanych drzew powiewa wciąż ukraińska flaga. Morze całuje falą puste plaże, wieczność obrońcom przepowiada. Słowa zbyt małe, przepraszam. Słowa zbyt małe na tragedię,
ciała tam wszędzie rozrzucone, przykryte płaszczem czy gazetą, żaden wiersz bólu nie wypowie. Nike powstaje tam o każdej porze. Dalsza niż spisz i biały kamień, serc wiernych aż do końca, z oczu patrzących wielki płomień. Nawet gdy miasto padnie, będzie prowadzić dalej, dalej. Bardzo dziękuję. Dziękujemy panu Olbromskiemu za przeczytanie wiersza. I teraz chcę jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim państwu za to, że przyszedli dzisiaj na otwarcie wystawy i zapraszam do zapoznania z wystawą Mariupol Niepokonany. Dziękuję jeszcze raz. Mariupol by Mariusz Olbromski. No streets, but canyons of debris. No skyscrapers, but charred ghosts. Glass, paper, underfoot, and burnt out. Jeszcze przesłuchamy tłumaczenie po angielsku tego wierszu i potem będziemy rozmawiać. If we could just have a moment to hear out the poem and its translation into English. No streets but canyons of debris. No skyscrapers but charred ghosts. Glass, paper underfoot, and burnt out car wrecks. An old woman pulls a cart, laden with despair, for all is lost to her. Her thought is cut off by a thundering missile. Again, a cannonade erupts nearby. Pained moaning in all basements. Sometimes the weeping creeps back to prayer. That last slice of bread has to be split evenly. The Ukrainian flag still flies amid battered trees. Sea waves kiss empty beaches. They portend eternity to the defenders. Words fail to describe the tragedy. Bodies scattered everywhere, covered up with a coat or a newspaper. No poem can express the pain. But stronger than bronze and white stone, Nike ever rises there, from hearts faithful to the very end, from eyes gazing at a giant flame. Even when the city falls, she will lead forward, forward. Thank you for listening to the poem, ladies and gentlemen, and I invite you to take a look at our exhibition.